Pini niphai isi Dwarbaguri constituency kaparlo diring PS angkang along local MEC Richard Tokbi nang humri ponsi ladak diring a PS angkang along kedo hemipo lapen sarpi lapen kesar nainai arta tumaphan mathasi local MEC ahin pen pekar om lapen musuri haihui kipi pajir pon ajai mek paman pon alangli MEC aning keme pen kerap kepajir pon apot raratum pen ning karong akechoro pajir pon la pen aphi mai judet pen diring PS angkang along non amat ke claim pon bom power cc block road kasalam pon 3.5 km adim setame humri ponsi langchari pon piniamai kachepahem phu pon lems chairman rajaning ti lapen aluhi nangchetong don MEC Richard Tokbi forest development board chairman lapen VDC chairman Sarkoy Rongphar lapen Dwarbaguri Mandal President Sonaram Singnar lapen Ari Sanghuatum nangchetong dun Kajironga pen Thomson Terang Lutikimi News Karbi Anglong EM Kimantang PWD EM Tinta Duru Tekonom lo Amen Jongde lo Pupelo Sami Pini Diring Havar si Chini lo Nili Pupelo Nili MEC hisab si Nili nom kam kembom la Kate Dr. Tuliam lo hanga Yuzume ka hotel itu Sina tum Tekonom lo la tuman ning sampi la ning rongpe Diring Havar Acha tangde pini bangwan phansi pini la kumbor kadoi bangke ron tu apai 86 kan kini kardom pajeng lo Diring Havar koi hemipo kesar mu cocok kacing honten kumbor musuri sol hai kiron long tina polling station ta lilapji to BJP sarkar kacing hon itu Chief Minister Assam Dr. Ini tung kado ko development apen Diring Havarong nang tang personal tawar pagi ke theklong kon Diring Havar rat tundam dum pinir ni ke theklong da kam kempon bom non tan tun theklong teje la kidi nang bom patang lap dak la anta kanilang Diring Havarong school collabo school sami 50 course that's already tender call that lo la kami non settle la school ham along with kami pier lo la Diring long school check lo hai kado ko bekam sa la pentini dak Diring Havar aning karong nai bang la no je towar la tung tek lo ke claim pier por ala to ningkang sam la bang ke koman tu aning kan pe ni hai SDC congress adin sami towar tek lo open la Diring Havar kaning ri rai ke karen hello la so akaren nangi karen alam ke la mo pe na thana alam ke la hello je itung sub contract ke claim atung se chok che ke ba nang ji akaman ke ban pilo kasi nitung ako ching wai chupo non na ke dino ko nitung la fan apu tha ko som na joni ma inquiry bang ko nili VDC chairman do bom husi la rajani ti hula so BLCC member lo itung claim ra pe no nadak arong kunan nan masi itung karen afan marat do bom lo la su nitung chingki chitan kilo la su kasi Diring Havar sami rap daso kiklem pe na joni si Diring along la pana vote kilong lo kenili ala su independent hotam nang BJP chula government aram se chakam